Аԥсуа-қырҭуа еибашьра ианалага, ҳаԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылаз аамҭазы, ҳтәыла ахьчаразы игылеит абџьар зкыртә иҟаз арԥарцәа раӷьырак. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны, дара ирылшоз ала аӷа ааха ирҭон. Анаҩс Аԥсны атәылахьчара аминистрра анаԥҵаха еиҿыркаауа иалагеит архәҭақәеи аполкқәеи абаталионқәеи. Урҭ напхгара рырҭон еицырдыруа акомандаҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы фырхаҵарыла иҭахеит аибашьра адәаҿы. Аха имаҷым ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Кәтол ақыҭаҿынтә иҭахаз аибашьцәа фырхацәа, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Нодар Чагәааи Асҭамыр Ақырҭааи Едуард Ԥанҭиеи рҳаҭгәынқәа ирҭааит. Араҟа аибашьра аветеран Даур Гергиа имчала аиааира амшныҳәа аламҭалазы иргылан абираҟ ахьхьыршьуа ашьаҟақәа. Едики сареи аибашьраан Гәымсҭа аҟноуп ҳахьеибабаз. Едик Ԥанҭиа иаарылукааша аԥсуа еибашьцәа дреиуан. Иара ҳа ҳаҵкьыс усҟан зегьы ҳҿы рацәан, аха иара ҳа ҳаҵкьыс дазыҟаҵан. Избанзар, асовет ар аҟны ВДВ ҳәа изышьҭоу ар хәҭа далан. Раԥхьаӡа изқәаз агранатомиот усҟан издыруадаз, иара акышьагьы ҳирҵеит. Раԥхьа Гәымсҭа ацҳа Ешыра данажәла атанкқәа рыла аӷа, убра раԥхьатәи атанк ҭазырхо дреиуоуп Кәтолтәи аҷкәын Едик Ԥанҭиа. Убри ашьҭахь иҟазаалакгьы ажәыларақәа рҟны аԥхьагылаҩ иакәын. Иара ихҵоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны афырхаҵа. Абра аҷкәынцәа зегьы иахьа игәалашәара азыҳәан еизазгьы зегьы ҿырԥштәыс дрыман, аԥхьагылаҩыс дрыман. Иахьа ихьанҭоуп иара иӡбахә ала ацәажәара, дызнысыз амҩа зегь уанахәаԥшлак, иубоит иара иԥсуара, ихаҵара есымша аԥхьа ишгылаз. Сара абраҵәҟьа иара иааигәара абра иашьцәа Чагәаа, Ҭенгиз, Гәырам, Гәадала абра ирацәоуп. Абра иааигәара иҟоуп, зегьы шәыԥсы еиқәшәааит, Аԥсны афырхацәа, сара зегьы Аԥсны афырхацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абра аибашьра ҟалаанӡа ара имаҷын, аха аибашьра ашьҭахь ирацәахеит аҷкәынцәа, нас абра рыԥсы ахьамоу аҭыԥ. Ари сара иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Урҭ иаанхаз ҳара, ажәлар, убырҭ иҟарҵаз рфырхаҵара, рхаҵара, иаҳзааргаз аиааира, убри ҳара пату ақәҵан, ԥхьаҟа иаҳгартә аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭаат. Ҩба-ажәа сҳәар сҭахуп Аслан Кьыртаа аишьцәа ахҩык рыхьӡала. Аибашьра ианалагаз аҽны, Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы атанкқәа анааи, зегь раԥхьа игыланы, аибашьра иалагаанӡа аԥсуа гвардиаҿы иҟан, убра ҳаицын. Уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәа агвардиаҿы адҵа иаҟаз нарыгӡон Баҭали Беслани. Аслан аибашьра ианалагаз амомент азыҳәан абольница дҭан, дзымгыло абас дыҟан. Убри, нас убраантәи дыргеит Гәдоуҭа аганахь, ихәра ӷьаны, егьины, еиҭах аибашьра дахьӡеит. Егьырҭ, Беслан Џьелиа икомандаҿы аԥхьатәи амца ақьоуқьад рыдыркылеит Беслани Баҭали. Уԥсадгьыл ашьаарҵәыра ианҭагылаз, гәышԥыла иухьчарц узбеит, уара уҩызцәа раԥхьа угыла, адунода ухьӡыртәит. Уԥсадгьыл аҿаԥхьа адҵа иудыз, хьӡы-ԥшала инаугӡеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Кәтолаа рҵеицәа рыхьӡала абаҟа ақыҭа уахьналало иргылан аибашьра ашьҭахь раԥхьатәи ашықәсқәа рзы. Аха аветеранцәа еснагь ргәы иҵхон ари аҭыԥ аҟны акомплекс аргылара ахьрылымшоз. Ари аус алыршахеит ақыҭа иалҵыз абизнесуаа рымчала. Аиааира амшныҳәа 30 шықәса ахыҵра аламҭалазы Кәтол ақыҭа иаартын иҭахаз аибашьцәа фырхацәа ргәаларшәара иазку акомплекс. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 30 шықәса Аԥсны ауаажәлар Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны аиааира геижьҭеи. Ишдыру еиԥш, ҳқыҭа Кәтол Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны алагала дууп. Уи зегьы абра игылоу иаашәырԥшит. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, аибашьра, аибашьра ашьҭахьтәи аҳәынҭқарра аргыларатәи аамҭа уҳәа ирацәаны аҭоурыхтә ҭыҵқәа рҟны аибашьра адәаҿы иҭахеит иреиӷьӡоу ҳҵеицәа. Урҭ наунагӡа Аԥсны аҟны хәтәы нбанла иазынхоит. 30 шықәса раԥхьа абра ҳахьгылоу иахьа абаҟа ахьааҳартуа аҭыԥ аҟны имҩасуан зегь раҳа ишьаарҵәыра, зегь раҳа игәыҭшьаагаз аӷа иҿагылара, аибашьра. Кәтолаа рҵеицәа, аветеранцәа абра игылоу, шәара ишәымшәыршеит. Аӷа хәымга ақыҭа даламыжькәа, ақыҭа ԥшӡа Кәтол аҭоурых, жәытәнатә аахыс аҭоурых ду змоу ақыҭа ахьчара, иара Мрагыларатәи афронт ахи аҵыхәеи, ицоз аидысларақәа раан иаашәырԥшуаз афырхаҵара, иаашәырԥшуаз агәымшәара, уи наунагӡа аҭоурых иазынхоит. Ара исҳәар сҭахуп иара аԥхьа еиҿызкааз Бурди Агрба Бабахь-иԥа, Нода Чагәаа, Адгәыр Ӡлаиа, Џыџ Чагәаа Тимур ҳәа иаҳҳәоит. Уи Агәӡерантәи данаауаз ахәыҷқәа, аҿар, арҭ зхызгоз уа иҟаз рыԥхьагыланы иманы дааит. Уи ашьҭахьгьы аштаб анапхгара аиҭон. Кәтол иалахәын абаталион ду аиҿкаара аҿын зааԥсара дуқәа адыз, зџьабаа адыз Нода Чагәаа. Ирацәаҩуп ара зџьабаа адыз. Ҳашьцәа шәыла ҳгәы ҭыгоуп, ҳашьцәа шәфырхаҵара иахылҿиааз абаҟа ссирқәа Аԥсны агәы дырԥшӡоит. Заҟа инасыԥузеи афырхацәа рхыԥхьаӡараҿ Кәтолаа хьӡырҳәагақәа шәыхьӡ хьтәы нбанны иахьану. Аибашьраҿгьы, адәаҿгьы, ашәҟәҩыраҿгьы, асценаҿгьы, ианакәзаалакгьы, иахьакәзаалакгьы Кәтолаа рылыркаауан. Ус иҟоуп традициала, ара сара схала акгьы сыӡбаӡом, ус аҳәахьеит аҭоурых. Иахьагьы убри амҩа шәануп. Ари аҽны араҟа иара убасгьы иаадыртит Аԥсны аҳәынҭқарратә символика автор, Леон иорден занашьоу Валери Гамгиа ибаҟа. Владислав ишиҟазшьаз еиԥш, ахаан иахьа ҳәа акгьы далагаӡомызт, иацы иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟалараны иҟоу убыс дымхәыцуаз, убри аҟынтә абри абираҟгьы убыс ауп ишыҟоу, ажәытәӡатәи аԥсуа бираҟ ҭасоуп, егьирахь иахьатәи аамҭа зныԥшуа акәын, абас иҟалеит. Ус иҟоуп агербгьы, ус иҟоуп иара абри иахьа ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа ирырҭо, рыхьӡ камыршәразы ирырҭо аҳамҭа ҳәа уҳәар ҟаҵа, аҳәынҭқарра аганахьала ирырҭо, убригьы иара иҟаҵамҭақәа, Аԥсны афырхаҵоума, Леон иорденоума, агәымшәаразоума, зегьы-зегьы иара инапы иҵаз роуп. Иҭахаз аибашьцәа рыхьӡ анаунагӡатәразы аусмҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭангьы. Араҟа ақыҭа иалҵыз Асҭамыр Шьанааи бзоурала иаартын Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ԥачлиеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иаадырԥшыз агәымшәаразы Леон иорден занашьоу Анатоли Лагәлааи Џьума Бачааи рбаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылеит аибашьцәа фырхацәа бзианы издыруаз рҩызцәа. Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ зҽаԥсазтәыз Владимир Ԥачлиа Аԥсны ахи аҵыхәеи дыззымдыруа дызусҭада, убри абри аҳаблаҿ дынхон. Уи акыр шықәса ҵуан абри аҳабла ихьӡ, нас, амҩаду ихьӡ ахызаарц ҳҭахызар, уажәы, нас убырҭқәа анеилала, убригьы аҟаҵара, амҩа аныҟаиҵа ашьҭахь, убригьы ҟаҵазар аҭаххеит. Убри аҟынтәи иара убри ихьӡ ахҵара мацараҿы даназхәыц, ари ихьӡ ахҵаны иара ибаҟа џьара игылаӡамкәа ас ишԥаҟалои ҳәан, уи ибаҟа ҳаргылап ҳәа дазхәыцит. Аха уи ашьҭахь ари ибаҟа мацара ргыланы Аџьынџьтәылатә еибашьра иҳавагылаз ҳҩызцәа, ҳаҷкәынцәа иҭахаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ари аҳабла иалиааз аҷкәынцәа абригьы ааныжьны ишԥаҟасҵо ҳәа уҩыза агәаанагара аныҟала, абра аҳаблаҿ инхозгьы зегьы-зегьы иузыҟаҵозар ҳувагылоит ҳәа иарҳәеит. Аиаша азыҳәан, Шьанаа Асҭамыр, нас иҩызцәа роуп абраҵәҟьа абри аҳаблаҿ инхо. Уи ара, ари аҳаблаҿ мацара акәым, уи Аԥсны ахи аҵыхәеи дыздыруеи, пату иқәызҵои рацәаҩуп, аха гәык-ԥсыкала ивагылан абраҟа абри иҟаҵоу, абри ижәбо, абри даараӡа пату ақәҵан ицҟарҵеит. Анатоли Писа-иԥа Лагәлаа ҳара ҳаҩызцәоуп ҳәа акәӡам, аишьцәа ҳәа акәын ҳшаҟаз. Иҳаишьцәаз ашышықәса, 75 шықәса рзы аусура салагеит Гагра. Сара саннеи, Толик ԥсаҭа шкәакәа аус иуан, Абааҭа ҳәа иахьагьы иҟоуп амузеи, аԥсуаа рабџьар цәырганы, еиқәырханы иахьахьоу. 75 инаркны, 93-нӡа ҽнак ҳаибамбаргьы, мчыбжьык ахь знык-ҩынтә ҳаибабон. Даара зџьабаа ӷәӷәаз, адырра бзиа змаз, ҵарала, ԥсҭазаарыла, ҳаракырала иаҟаз ҵеин. Ацҳа аҟны Џьума Бача агранатомиот икын. Ҩ-гранатомиотк ҳаман. Автобус гылан, автобус аҩ-гранатомиотгьы агәыдырҵан, уа ҳаарылгеит, ацҳа аҟны, ацҳа ҳақәсит, ацҳа ҳанықәсы, амашьынақәа иааиуан, КамАЗ ааиуан, уи еихсит гранатомиотла. Даҽа Жигулик ааиуан, еихсит. Џьара кварталк ҳҩаскьаны, ҳабжьаланы, амилициа аҟынӡа шәнеи, уаҳа шырҿак ҟашәымҵан, убранӡа шәнеи, убра шәыҟаз, егьырҭ шәеиҿаҳар аҵкыс рҳәеит, асвиазгьы ҳаман, аха ҿаҳҭӡомызт, амилициа аҟны ҳаннеи, убра дхысуан, Џьума гранатомиот нагәыдиҵан, уи аҿы аакит, автомат иман дцо, наҟ дыҩн дцо, нахь уахь ҳаҩнамлаӡеит. Сааҭки бжаки, ҩ-сааҭк аҟынӡа убраҟа ҳаԥшын. Ишырҳәо еиԥш, иага аамҭа царгьы, аҳамҭа еснагь афырхаҵа даԥшаауеит. Агәарагара ыҟоуп аибашьра адәаҿы афырхацәа гәымшәақәа иаадырԥшыз агәаӷьра иахәҭоу ахәшьара аиуп ҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.